Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 26 tarík, 4 mac 2024, tóile cúkkurbar. Añí fura world-ot asé de Rohingya koumore first request óibo de, Arkanor zobinor maincóre basaibólla R2P hoó de íba, responsibility to protect, Rohingya koumore protection don, Rohingya koumor safety oddo protection ehón guarantee goron, yián international community-r zimmadari foijje. Ese ehón beci important óiye de maincóre bason. Tóile ehón Arkanor zobinot responsibility to protect. Tóile UN-or chapter motabe safety first, protection must. Tóile protection dibolla Rohingya koumore beci important óiye de. Tóile cúrur maze protection don. Kiyólla manúic mare de tolla, manúic dóri loi zargoi de tolla, disappearing gore de tolla. Gór bari ókkol destroy gorí felar. Ethnic cleansing gorer, genocide ongoing. Ethnic cleansing, uggwá koumore nosol ekkuare de asé dec sára gorí fele de, ze koum decóttu neelile ar goli no fare, íbare ethnic uggwá group, group-ore hótom gorí felar de. Etolla ethnic cleansing gorer de etolla buli. Genocide ongoing asé de etolla. Bormar Min Aung Hlaing group, terrorist group. Bormar AA group, terrorist group. Ere de asé terrorist group internationally de asé declaration goríbolla. E hoó de ítara Rohingya koumor malor do zanor hóti gore de tolla. Tarar ze niki tarar politician ókkol asé, hé tarar, ze tara tarare politically de asé motivate gorer. Tóile ítarare añárattu completely tarar de asé ze mastermind oddo master plan loiyore de asé Rohingya koumor nosol hótom gorer, inore añárattu bon goríbolla buli. Inore añárattu keéngorí bon gorí fariyum? Aijja Busidongor Rohingya dongor soler, hailla Busidongor Sófarangor soler, aijja abbar Busidongor Taimangháli soler, aijja Aliyongor soler, aijja Sindifarangor soler, aijja Fumiyali forer, aijja Ulafit forer, aijja Monnafarat forer. Aijja eçe en hono fara do zaga bad nai, Rohingya koumor daily basis Rohingya murder no ótte. Hétolla, eben Mongdu de asé Thabaingor maze. Onora hoi faro recently, hodún Rohingya ókkolore de asé, zinta murder goijje. Añára politically de asé, añára diplomatically añára de asé fight gorir, añára hondilla gorí añárattu de asé relief ration ókkol tarar hañse foóñsa foribo internationally, international community, Red Crescent Society asé, ICRC asé, World Food Program asé, tara relief foóñsar, UNHCR, eben oinno oinno NGO ókkol. De asé international, de national NGO ókkol ham gorer. Tara foóñsi no farer. Tarar eben office foijjonto de asé hótom gorí der. Medical care gore de, dabai ocud gore de, treatment gore de, medical center ókkolor maze hótom gorí der. Ar Rohingya koume de asé peace loving koum. Rohingya koumore ta champa banadde. Bormar military Min Aung Hlaing group or command or zoriya kissú Rohingyar fuaindore untraining, unexpert fuain ókkolore 3 din, 3 din training gorí hátiyar diyore, Mogor muntu diyore murder gora badde, innocent fuain ókkolore murder gora badde Bormar terrorist Min Aung Hlaing group, genocider Min Aung Hlaing. Tóile añára etolla ehón Rohingya koumolla ki R2P lagedde, responsibility to protect, ar ki buffer zone lagedde, ar ki safe zone lagedde. Tóile añára ehón dui group or maze zettór maze añára foijjí, untu Mog bagi, untu military, dunutar maze. Kiyólla military añárar genocider, tará añárar bái ói no fare hono halotot. Iba Ibá de asé diplomatically honó din political word ói no fare. Nengeiya ya honó din ibá de asé Rohingyar bái ói no fare. Héndilla zetará Rohingyare target gore, manúic ín Rohingyar bái ói no fare. Kiyólla? Hétolla bóli añí hoibálla saidde. Añárattú ki safe zone lager, ki buffer zone lager, ki UN of R2P lager, ki lager? Ehón dui gurúfor mazé zettót mazé añára, tóile añárattú dui gurúfottú basaibálla bóli zibáre e de asé tin nombor party aiyóre, e dui gurúfor mazé tíaiyóre Rohingyare protection dibo, ibá buffer zone ói fare, ibá buffer zone uddá safe zone diyóre Rohingya koumore de asé ehón basaibar time. Tóile ar Rohingya koumor bútore Rohingyar zein niki guragara fuain suain dóre military ókkole loi zaiyóre hátiyar dórar. Endilla ehón Mog bagiye gór fisaili fuain diya foribó hoór. Tóile military muntri ódde de Mog bagir untu zin fuain goille bi mara háibo, military ttu mara háibo, military goille de ín Mogottu mara háibo. Tóile batuare Rohingya gín hótom on. Tóile golot decision luwattún aró nizor bíça adda zobin dóriyóre, nizor dece gór bíçar mazé tákiyóre, sibi dóri fuzziyan zin asé ín loiyóre, sibi dóri uwacca tiricca, nizor meçi eri no diba, dóri sibi dóri boi táko, yián biyotor. Bála decision. Zodi advice hísafe luwa forer hoilé, fua zodi fañs asé, duwa zodi mori giyé de óileyo, bum fori, attinyol loiyóre boi tákiba. Tuakkol tu alallah, Allar uore tuakkol gorí. Allaye basaibó. Añáráre military basai no faribó, Mog bagiye basai no faribó. Tóile añárattú yián kéyal gorá foribó. Añára zobin eri diyóre no zaiyum boi. Zobin ziyán eri diba, dóro, Nakkaindong eri diye, Nakkaindongor mazé dhahati gorí loi giyé mal saman age. Tóile arekkán fara eri diye, kintu manúice, de asé, ki ói giyé goi? Dhahati gorí loi zargói. Tóile iínottún aró añáráttu UN e 24 hours Bormar uore tará nozor rakér, tará beci closely monitoring gorér en hoór. Tóile tará dhoóñr dhoóñr de asé pressure ókkol, ziíne command diyóre Rohingyare de asé murder gorábar, tarár uore terrorist declaration aibólla, taráre de asé terrorist group hísafe tarár uore action loibólla. Duniyaittú héndilla terrorist group ókkolor uore de asé sanction ókkol aiyé fon. Taráre de asé lorasora boni zagói bana, ehón tará media turi hotá hoi farer, tará kisimor kisimor dec ókkolor mazé lobby gorí farer, iín boni zagói fon. Tóile añáráttu héndilla kucíc gorá foribó, añárar báiyain ókkol, bóinain ókkol, ze tará internationally tuáñra kucíc goró, mehénnot goró, tuáñráttu fúrafúri ham gorí zaa foribó. Ehónor thaimot hone ki hoibó, yíanoré tuáñra báfi no faribá, sirit de gorí zai no faribá, koumoré eda asé gol loiyóre koumor uore ódde zulumor bodola loibólla, politically de asé, revolutionally de asé, strong goríyóre, nizor koumor sát loiyóre de asé, Mog Bormar de asé mukabela goríbolla fúrafúri preparation loiyóre de asé, faik goró, hono dhor sára, hono iya sára, boro abas diyóre de asé, ehón duniyaire tuáñra brief goró, duniyaire zanai do, yián Rohingya koumolla last time yián hoito mone hoó.